Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün dekabrniñ ekisi, bazar ertesi künü. Bala öldürüvinen şübeliler yaqalandı. Kyiv polisi eki erkekni endi tuttı, olar Kyiv vilâyet şurasınıñ mebus Vyaçeslav Sobolevğa suiqast etti ve bala öldürdi, dep vesveseleneler. Tünevin belisiz kişiler mebusnıñ maşinasına ateş açtı, avtomobil salonında ise ailesi bar edi. Qurşun balağa urdı. Oğlannı hastahanege alıp barmaq yetiştirmediler, o, yara sebebinden yolda öldi. Suiqastçılarnı tapmaq içün Kyivde mahsus polis operatsiyası keçirildi. Donetsk ve Lugansk vilâyetleriniñ ayrı bölgelerinde yerli saylavlarnı tek Ukraina qanunlarına köre ve tek olar işğalden azat etilgen soñ keçirmek mümkün. Bu aqta Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy ğarbiy gazetalarğa bergen intervyü vaqtında ayttı. Bular Şpigel, Le Monde, Time ve Gazeta Vıborça. O qayd etti ki, bu pozitsiya Minsk añlaşmalarına zıt kele, amma ukrainlerniñ pozitsiyası tamam böyledir. İntervyü Ukraina lideri Normandiya dördü sammiti arfesinde berdi. Körüşüv bir aftadan soñ, dekabrniñ doquzında Pariste keçecek. Söz Ukraina şarqında arbiy areketlerniñ toqtatılması aqqında ketecek. Rusiyenen sıñırını nezaret etip olursızmı? Buna muzakeler kelse, o suallerniñ episi arasında eñ qıyını olacaq. Men olarğa doğrusını aytam, men sualniñ Minskte çezilmesinen azı degilim. Minsk añlaşmalarına köre, başta saylavlar keçecek, soñra sıñırını nezaret altına alacaqmız. Maalesef, amma bu sualde ziddiyetler bar. Ve, elbette, bu meseleni çezmek kerekmiz. Prezident Donbassta elâk olğanlarnıñ qorantalarına sabırlar tiledi. Bu aqta o öz Twitter saifesinde yazdı ve cenkniñ toqtatılmasına tezleştirmege söz berdi. Bu Alfa Ukraina telükesizlik hızmeti mahsus bölügeniñ askerleri edi. Birleşken quvetler operatsiyası bildirgenine köre, olar belli olmağan patlayıcı cihazda patladı. Şaatlarnıñ adları belli olmağance ve esnasnıñ adaletligi kefalet etilmegence Donald Trump impiçment mevzusında diñlevlerge kelmeycek. Bu aqta Beyaz evde haber etildi. Kongressmenlerniñ suallerine dekabrniñ dördünde cevap bermek kerek edi. Diñlevler noyabrniñ on üçünde başlandı, Ukraina Amerika Birleşken Devletleri meseleleri muvaqqat vekâletlisi Uilyam Teylor ve devlet kâtibi yardımcısınıñ muavini Georg Kent endi şaatlıq etti. Donald Trumpnıñ vazifesinden uzaqlaştıra bilecek qavğa daa iyül ayından Ukraina zenaatdaşı Volodımır Zelenskiynen olıp keçken telefon subetinden başlandı. Sentâbr ayında Beyaz Ev qonuşmanıñ yazıp alğan metinini yayınladı, anda Donald Trump Zelenskiyge kelecek sene prezident saylavlarında esas raqibi olacaq Co Baydenniñ oğluna qarşı taqiq başlamağa rica etti. Telefon subetiniñ audio yazısı metinge çevirilgen soñ demokratlar birden Donald Trumpnıñ impiçment protsedurasını başladı. O, vazifesinden tış çıquvınen ve öz faydasına iş körmesinen qabaatlanıldı. Varşavada mahkeme islâatı sebebinden narazılıq aktsiyalar olıp keçti. Poloniya paytahtınıñ merkezinde biñlerce adam toplaştı. Olar mahkemeci Pavel Yuşişinniñ işten çıqarılmasına qarşılıq bildirdi. O, ükümetniñ yañı islâatını tenqit etti. Bu kibi aktsiyalar Krakov, Poznan, Vrotslawda olıp keçti. Poloniya mahkeme islâatına köre, adliye naziri Yuqarı mahkemeniñ mahkemecilerini em tayin etip, em işten uzaqlaştırıp ola. Avropa komissiyası Poloniya ükümetiniñ islâat icra komitetine mahkemecilerge basqı etmege imkân bermesinen qabaatladı. Siyasiyleştirilgen Milliy adliye şurası teklif etken cedvelni baqıp çıqmağa ve siyasiy tesirge bağlı olmaycaq yañı şuranı tayin etmege davet etemiz. Biz adaletli mahkeme ve mustaqil mahkemeciler olmasını isteymiz. Bütün mahkeme islâatı siyasetçilerden mustaqil olmalı. Siyasetçiler mahkemecilerge dair intizam çareler qabul etip olamay. Tuniste yol qazası neticesinde elâk olğanlarnıñ sayısı 24 kişige arttı. Daa on sekizi türlü yaralarnen hastahanede yatqızıldı. Keçenlerde memleketniñ şimaliy-ğarbiy tarafında turistik avtobus qazağa oğradı, aydavcı yolnıñ telükeli parçasında keregi kibi aydap olamadı. Avtobus endekke tüşti ve avdarıldı, episi olıp salonda 42 yolcu edi. 196 memleketten 25 biñ musafir. Madridde Bütündünya iklim konferentsiyası açıldı. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ baş kâtibi Antonio Guterres dünyada iklim deñişmesine qarşı qatiyen küreşmege davet etti. Qayd etti ki, bugünde insaniyetlik yaşayış doğrundan bağlı olğan ekologik sistemanı aselet yoq ete. Konferentsiya eki kün devam etecek, dünya liderleri iklim felâketlerini, olarnıñ çezüv yollarını ve dünyada ekologiya qoruvnıñ usullarını muzakere etecek. Tez ve temelli deñişmeler kerek, biznes saasında, energiya, şeerler quruv, areket etüv, bütün bu saalarda deñişmeler kerek. Eger tez etip yaşayış tarzımıznı deñiştirmesek, ayatımız telüke altında olacaq. Kyivde Qırım ve qırımtatarlarnıñ tarihı olimpiadası olıp keçti. Onı Qırım ailesi teşkilâtı keçirdi. Balalar tek aqıllı degil de, istidatlı olğanlarını da musafirlerge kösterdi. Yarışlardan soñ küçük kontsert programması oldı. Tafsilâtlıca levhamızda. Meryem Qırım ve qırımtatarlarnıñ tarihı olimpiadasınıñ ğalibi. On yaşındaki qızçıq on üç ve on beş yaşındaki semetdeşleriniñ arasında olğanına baqmadan, yarışnıñ eñ bilgili iştirakçilerinden birisi oldı. Ya ğotuvalasa duje dovğo. Men çoq vaqıt devamında azırlandım, anda bir qaç sual bar edi, olarnı da bir yıl azırlanğan edik. Keçken sene men ekinci yer qazandım, bu sene ise birinci. Pek memnünim, atta şok alğa keldim, alâ daa inanıp olamayım. Qırım ailesi teşkilâtı Kyivde Qırımdan köçip kelgenlerniñ balalarını bir yerge toplap, olarnıñ qırımtatar tiline, medeniyetine ve tarihine 2014 senesinden berli ögrete. Ekinci yıl bizim mektebimizde tarih, qırımtatar tarih dersleri de keçirile. Biz buña pek quvanamız, çünki bu dersler pek kerekli, aslında belkimdir eñ önemli bizler içün, balalar içün ve ana-babalar içün. Biz bilemiz, böyle dersler başta olmadılar, belkimdir şimdi de, bilmeyim, bir yerde keçirilemi, yoq, amma dersler pek meraqlı. Olimpiadada qırqqa yaqın talebe iştirak etti. Olimpiadadan soñ iştirakçilerni mukâfatlandırdılar. Ve eminim, böyle olimpiada endi bizim qırımtatar milletiniñ hayatında devamlı er sene olacaqtır. İnşallah, buradan Vetanımıza qaytqan soñra, orada bu çoq küçlenir böyle olimpiadalar. Bu yarışlarnıñ Qırım tarihçileri azırladı. Ayrı diqqat Qırım hanlığınen bağlı suallerge ayırıldı. Qırımtatar balaları öz kimligini temelinden bilmek kerekler, dey teşkilâtçılar. İmran Üseinov, Sergey İlyinskiy, UATV. Bu daqiqa bu soñki haberler edi, daa da tafsilâtlıca malümatnen siz UATV saytımızda tanışa bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.